Tabuk Radio, feel the vibe. In Tabuk City, we all thrive. DTI Negosyo Hour. Handog sa inyo ng Department of Trade and Industry Kalinga Provincial Office bilang kaagapay sa pagtaguyod at pagpapaunlad sa mga micro, small at medium enterprises sa lokalidad. DTI Negosyo Hour sa pamamagitan ng 7M's ng MSME Development na mindset, mastery, mentoring, machine, money, market, and models of negosyo. Halina't samahan ang DTI Kalinga sa pamumuno ni Rene Ramos at isulong ang ating kaalaman sa pagnenegosyo. DTI Negosyo Hour tuwing unang Huwebes ng buwan mula alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito sa Facebook page, YouTube channel at Zeno Radio ng Tabuk City Public Information Office. DTI Negosyo Hour. Good afternoon, Kakailian. Dito tayo man dito para iti DTI Negosyo Hour program tayo. Iti Department of Trade and Industry. Dito yung arudmat studio iti Tabuk City Information Office. Kata itata bulan man ti October, Kakailian. Kata kablawan na kayo iti Happy Consumer Welfare Month. Kat guest tayo itata para iti dayto yung programa tayo iti partner agency tayo iti Consumer Welfare Protection. Dakada tayo itata iti from the Office of the City Veterinary Services ni Dr. Che ken ni Sir from City Market Operations and Management Office ni Sir George. Okay, so isuda iti partners tayo ket may sapay nga kadwa tayo kung maitatang malem para iti dayto yung programa ket ni City Health Office kuma nya hopefully makahabol da para iti dayto programa tayo. So kas na ko nakita tay kailan naimbag nga malem tayo kaabsat. Hadagiti madamang agdengdengeg when nagbubuya iti live streaming tayo. Any greetings Doc Che and Sir George? Sir George. Good afternoon, sir. Kablawak man nagiti vendors tayo di public market. Di lang siguro pa lang naimbag nga malum amin ayin kinaamin kadagiti kailan tayo nga taga-Tabuk. And of course, good afternoon kanya tayo amin nga listeners iti daytoy nga programa kan dagiti stakeholders tayo matlaang meet Bida ang consumer sa bagong Pilipinas ket naka-anchor daytoy ijay consumer initiatives on shaping a progressive economy and fair marketplace. Daytoy ket naka-align ijay vision ni President Marcos to empower and protect consumers. So incorporate mo lang actually dito iti Philippine Constitution tayo, protection of the consuming public niya. So ado dagiti naka-line up nga activities tayo nga i-celebrate tayo tatanga October for consumer protection. So dito muna dito advocacy tayo
on consumer welfare. Dahito nga rod radio advocacy tayo niya. So expectedly mangagyo da kami iti ditoy itattamadama niya, mangagyo da kami iti advocacy tayo iti consumer protection ditoy Tabuk City Information Office studio. Ken into no next week ijay Radyo Pilipinas iti DZRK iti oras iti alas 4 ingana alas 5. Awan pa iti schedule tayo ijay ngam expectedly manggiganyo da kami into no next week. Okay, so into no October 6 adamit iti interagency flag ceremony to kick off the celebration of the Consumer Welfare Month ijay provincial capital niya. So iwaragawag tayo nga iti October ket celebration tayo iti Consumer Welfare Month. Okay, into no October 14 daytoy met anya ti dati i-conduct tayong advocacy on consumer education in schools. Ijay met Kalinga National High School. So dati advocacy tayo nga school based. So daytoy jay kunkuna tayo nga ACES. We believe dagiti estudyante tayo kat isuda iti partner tayo matlang kin napaspas ngay nga agiwaragawag iti information. Knowing dagiti knowledge da iti technology kat talaga nga katulungan tayo dagito iti advocacy tayo. Into October 16 to 18 adamet iti naka-schedule niya nga market monitoring tayo iti duwa nga major public markets tayo dito itabok ije Bulanaw into no October 16 ken 16 and into no October 17 ije met dito yung met Dagupan public market tayo. So kakadwa tayo dagiti partner consumer net agencies tayo nga agi-inspect manen iti public markets tayo. Into no October 22 adamat daytoy naka-schedule nga monitoring tayo iti candles nya. Ta muyo met after October November 1 ket pista ng mga patay manen nya. Pista ng mga patay. Kitan tayo manen siguraduhan tayo kakabsat nga ti supply ken presyo iti kandila nga iso iti in demand kaday nga panawon ket available ken reasonable para kadagiti kakailian tayo nga aggatang para kadagiti minminatay da. Okay, into no October 24 damat daytoy so complaints handling dagitoy business sectors nga dagitoy ket makatulong damat iti redress and grievances iti consumers tayo wenno customers. So dijay we expect and we hope nga maaramid tayo daytoy recognition para kadagiti stakeholders tayo iti consumer protection. And then ada iti food safety training nya paymot ni partner tayo from CHO City Health Office ada iti food safety training ikandak iti 3 tops ikandak iti CHO City Health Office ijay 3 tops resort bantay nya. So napindas daytoy nga maatendaran so dadagitay naka-targeton nga participants da ditoy ngem no interesado kayo at the same time awarding and culminating program of the Consumer Welfare Month. Okay, so dagitay naka-line up nga activities tayo para iti Consumer Welfare Month. So itatta kailian kas na ko nakitattay ada dagiti partner agencies tayo. So dinggit tayo met no nya dagiti programa da nga ar-aramiden da iti opisina da may panggap iti panang protektar iti consuming public tayo. So siguro unan tayo man ni Sir George CJ
Market Operations Management Office. Maminsan man Sir Victor. Good afternoon, Doc. Doc Che. Kin datay amin din naimbag nga malumtay amin. At dalang ti maysa, dahito lang kahit nga iko iti division wano opisina ti treasury dahito ikwa maysa nga ko iti Consumer Act tayo. The Chapter 2, Article 62. Panggap dahito iti weights and measurement. Dahito kat naka-incorporate mo't lang iti revenue kod tayo. Tako na natoy, all instruments for determining weights and measures in all consumer and consumer-related transactions shall be tested, calibrated, and sealed every 6 months by the official sealer who shall be the city treasurer or his duly authorized representative. Kat ito kat mandato siguro iti opisina iti market nga under the treasury. Dito panggap iti weights. So dagay citywide siguro nga ka-advance siguro mo katagos usarte iti timbangan. Panggap ti kilograms, pounds dagay iti na ti weights Kat dagito gayam masapol nga makalibrate dagitoy. Makalibrate tapno accurate Tati ti purpose tayo ito Duwa lang siguro di ay kahit tayo nga ma-purpose ito di ay accuracy. Ken, may sakot di ay traceability. Kaya sa nga accuracy akit, nualalan ko maakit di ay may sakilo nga karni di ay Manila. Parehas mo't lang di may sakilo nga karni ito syudad tayo nga tabuk. Syudad ito nga importante na ito kakailan nga taga-tabuk. Hanlang nga dito public market ito dagupan. Masapol ko mga amin ito syudad tayo nga tabok. Nagitagos usar iti timbangan ay kat ipakalibrate tayo kuma. Mabalinmot nga iyig tayo kuma di opisina ti market. Nuhaan, i-request yo lang di opisina mi ta umay kami. Tayo calibrate tayo. Nagita kilkilusan nyo ta barbarangay tayo. Dagi baskula. Sir Victor, mabalin pa dagyay. Calibrate tayo dagyay. Dagay timbangan ti gatang ti mais kada pagay niya. Wen sir. Ken bababoy. Tadi ay, ti usaran tayo mo't ito kapos na mandato ti opisina dito yun. Ada di ay standard test weights tayo. Lagi bato. Usaran tayo ang registered nga naggapo iti DUST, accredited by the DUST. Pinormitan ti ko. So dito pang test tayo, no, accurate mo't lang dagiti timtimbangan tayo. Ketantay mo't siguro ko dito, tada mo't ti legal basis na, mandato mo't ti opisina, adamot pa iti ordinansa na isto dito revenue kod tayo adda iti fees nga ma-regulate ito yung basit lang de 100 pesos calibration fee dagi ay timbangan tayo nga ag capacity iti 10 kilos to 30 kilos 30 kilos nga agpangato to 200 isumot di ay ada calibration fee na nga 200 pesos 300 kilos to 500 so diyan mapanin dagi baskula dagi ayan dagi mos usar iti pagay mos usar iti baboy dagi kilosan ti baboy ma-check ko man dagitoy tapno accurate amin dagitoy no sakto mat dagiti kilkiluwenda karkaro dagiti baboy tayo mga 500 siguro 500 ti ay 600 gayam ti ma-regulate nga fish na di ay inay-inayon to dito kwan measurements i-categorize tayo mo. Tinakapokusan mo iti opisina. Di mandato mo iti opisina iti measurements kat dito ko. Fuel, di gasolinaan tayo. Dagito ikat makalibrate mo lang dagito. Masilan, matesting, makalibrate. Santo maisil. Tapno accurate mo lang dagito i-dispense. Dagito fuel pump. Dagito gasolinaan tayo. Tapno accurate ati makwa iti consumer time lang han nakurang han agsubra demo tapno makakwatay lata di tema tayo nga bida ang consumer sa bagong Pilipinas. Dahil lang ti kwa iti measurement pa lang fuel pump ta isulang iti ada pa lang gamit mi di calibration bucket Well, may sapay dito kwa hamot siguro nga ma-relate iti consumer dito. Kung may isa dito nga importante kakailyan, mataga-tabuk.
awan ti makwa daytoy dagiti kilusan dagiti ubing tayo. Aramidin mo daytoy inayon min Sir Victor nga mandato iti opisina diya ita weights and measurement nga rod. Dagiti kwa iti dagiti ubing. Kwa iti RHUs, dagiti BHW, dagiti timbangan da. I-calibrate dagay inayon iti opisina na i-calibrate dagay. Ket nagasat kunan na di revenue kud tayo tested, calibrated and sealed for free. Libre dagay apo kakailyan. Basta dagay usaron iti kakadwa tayo nga kwa iti gobyerno, opisina ti gobyerno kasta kuma iti dagiti RHUs. Kasang makini Dr. Acheno adamot iti usaron jay bet nga kilusan free di ay awan ti charge na iti calibration fee na. Ti purpose na lang ijay siguro di nakuha dayto revenue kud tayo tapno makwate siguro di accurate mo't lang nga measure weights iti syudad tayo iso nga naikuha nga libre di ay free kasta kuma dagiti kilusan iti kwa dagiti di provincial hospital deti may isang haming nga makmakuan pay ti kanayon lang every kwa nga agpakwada daytoy RHUs usaran ti BHW pakalibrate da amin dagi hanging kwada dagi kwada dagi ubing ti medyohan nga mahami pa nga nakwakit dagiti kwa iti provincial hospitals tayo ta adulat tamot ti kilusan dayjay usaran da nga pagtimbang ka dagi pasyente santo dagiti private nga clinics adalat tamot iti kilusan daket de kuma iti kas nga maikwaa uray libre ket no para iti consumer han siguro kunak garud han nga direkta siguro met nga kas nga consumer dayang paramot lang iti pagsayaatan ti dagiti kwa iti syudad tayo dagiti amin tayo na agbasar lat hamot di kilo no alan tayo ket dagi ireseta da nga agas ket kas jay samot kadagi do doctors tayo nga agbasar iti timbang ket no ngayan accurate di timbangin nga maalan na di timbangan da di sabalin to ti computation na ti ireseta da nga agas sa importante data para mut lang iti human health and nutrition nya nga kasta nga awan ti ma-generate na nga income siyempre iti da kami under treasury kami ket income generating sa ti purpose mi na i-free da kita ket de lang siguro iti kasta nga may isang mandato iti opisina diya weights and measurements ket no makaala pa iti opisina dagi instruments nga daddu mga mausar test weights mabalin to siguro met na amutay met nga dadagiti babaktit pa nga kilusan nga dagi kasta dagita gatgatang ti balitok mabalin met di ay nga i-test ta covered damot ijenti linteg tayo all correct. instrument use relative to weights and measurements tahan na mo tin classify na niya all classify ngam adalang gamit din classify na to Sir Victor nga related to consumer related transaction so dayon kayat ko lang ako de kwa iti RHUs han na consumer related transaction di ayen awan ti kwa na part lata sir DJ ata Wen. kasladyan ako nam tatay no ije kuma health centers no ije hospitals ket agdependa mo't lang ije en titimbang iti pasyente. No ag-dispense da iti agas ije determination of dosages kang runaan na daytoy kwan sapay no ada iti administration of anesthesia ket kasapulan dala unay DJ accurate katimbangan kasa considered mo lang consumer ko so syempre no gatang kanto mo ti agas ket you are still consumer can you avail of the services han lang gamin nga produkto gamin mati tuktukuyen tayo dito pati services nga para iti general public considered nga pa de lang siguro mo Sir Victor kakailyan ti kasta nga ikwamot iti opisina ti market nga targetan kumaa nga amin ti syudad tayo dagiti agus usar iti timbangan weights dagiti measurements dagiti gasolinaan ay ket ipakalibrate tayo kuma kuha tayo ag-request kay lang di opisina ti market anusan tayo di basit nga ma-regulate nga fees basit lang di ay itulong tayo mut lang di ay nga kasta nga local income iti syudad tayo na-awardan tayo mut tin panggap ti kasta ag-source out iti pagkitaan ti income
Adda ati basit nga maikwa iti income tayo, at the same time maprotektaran ta iti consumer tayo. Well, So nga kasakas di ti mandato iti opisina. Malaksid di ay panangimanage iti public market tayo. Di ay iti may nga kasang maikwa iti opisina iti da iti consumer welfare man tayo. Sir okay, Victor. so usto lang anya ta dati naka-schedule mo lang nga kwa tayo ta di annual nga team monitoring tayo iti public markets tayo nya. So maarami DJ inspection and calibration tayo kadagiti timbangan. Ket if ever lang dadagitay walk-in kumanga from other barangays, mabalin mat nga i-cover tayo niya, sir. Kunwari, no kasmarigan ni Barangay Bantay Kuma, kalkalpas iti, ti fruit festival da, kat napantayo mo't, kat nakita tayo iti pagtagilakwan iti prutas iti kat agusar dati timtimbangan. Kat no kasmarigan ag-request ti barangay iti calibration nagiti timbangan ng maususar ijay iti aglaklako kadagiti prutas ket mabalin mat nga mapantayo ijay nya, sir. Mabalin siya pa. Wen. Santo On site no kwa ti uwan sir, wen, ngam ti on-site. kasanga idaw-dawat lang kuma. Tapno mayat iti coordination na dagiti barangay official. Mabalin tayo mo't nga ag-request, formal request addressed to the mayor through the city treasurer nga umay kami ta barangay yo. Wen. Ta i-calibrate tayo amin dagita timtimbangan nyo, dagita timbangan ang amusar. Tada katulungan mi met nga mangibaga nga han nga libre adalang basit nga mabayadan tada ti maysa ta muda ke libre. Ada mabayadan nga basit ti malibre ket dagi isabay tayo tumuten nga check dagi timtimbangan iti dagita barangay health workers tayo uray di eskwelaan dagi ti malibre. Santo kahit ko lang nga inayon kakailan Sir Victor no tati ko na namod ije kwa tayo no awan ti proof of calibration na considered nga kas nga i-assume tayo nga inaccurate dagita nga timbangan tayo Wen. na awan ti proof of calibration na ket ti proof of calibration na ket isu ay kwa nga sticker ada ti seal na hindi OR no kadagay kwa dagiti proof of calibration. Wen. So mabalin ti kasi kakabsat niya, so no ni dagiti barangay officials tayo ket interesado da nga kwa ipa-calibrate dagiti timtimbangan nga maususar iti businesses ijay barbarangay mabalin latang ag-request niya iti through the office of the city mayor tapno may request dagiti technical expertise dagiti calibrators tayo iti timbangan. So kasjay bale di bagbaga ni Sir George Sitay ket DJ for businesses nga timbangan dagiti ada iti fee na. Wen sir. Wan. Nagyay. Ngem dagitay usaron iti partner government agencies nga for the delivery of services to the constituents, to the people, to the public at DJ iti Free. free. Diyan ti revenue ko tayo. So nga Ayan, as per pagyamahanan revenue tayo mo code. iti So, ayan. city council tayo. Dagiti nang panday iti nga revenue ko tayo. Idalo ni Apo Mayor siguro tayo so tinang aprobar nga in free na dagitoy. Wen. So piman ta isumati support iti mandato dagiti dadumang agencies tayo nga agim implementar iti kanya-kanya nga mandates tayo ano programa tayo para kadagiti constituents. Okay, so October mat lang ket i-celebrate tayon samot iti meat safety consciousness week nya. So ada ni Doc Che dito nga partner tayo mat nga mangi explain wano mangi pakamo kada tayo no nya daytoy meat safety celebration tayo wano agraman iti mandato mo wano programa proyekto iti opisina da. Doc Che. Okay. Naimbag manan nga malam kanya tayo amin nga listeners kan amin nga taga-Tabuk. So ti opisina mo iti City Veterinary Services Office. Ti may samot nga mandato mi to protect the consumer is adamot lang akami ije ayan iti Republic Act 7394 or no diay ko na tayo nga Consumer Act. Kasi ti may nga mandate mi mat iti opisina ket daytoy ayan mi tata
or ayan iti regulations iti karkarne ken iti amin nga klase iti karne nga mailako or maisirrek ditoy Tabuk City. Isu daytoy implement mi nga Meat Inspection Code nga RA 9296 nga amended by 10536. Ti mandato mimot ditoy ket i-ensure tayo nga dagitoy nga mailaklako iti public markets tayo or any markets nga mabalin tayo nga pangilakwan iti karne or mabalin nga paggatangan iti consumers iti karne ket masapol dagitoy nga karne ket inspected. And of course we collaborate also iti daytoy nga grupo tayo, Sir Victor, daytoy Consumer Net, kasi haan mo't mabalin nga da kami lang nga office iti agtrabaho dito ikadwa tayo mo't laeng iti city market admin nga may samot lang nga naaligtak nga mang-regulate kadagitoy sumsumurek or mailaklako nga karne. Ket ije ayan iti Consumer Act, iti akon mi Sir Victor, ket daytoy ngay no digay ngay tiliwan mi dagiti karne nga adda gamin ngay dagitoy meat vendors no maminsan nga awan iti information daket dijay karne imbes nga fresh ikanda pay lang iti dara tapno agbalin kano nga fresh. Ket dijay ket violation iti Consumer Act dijayen. Kasi kunana ijay lintag tayo nga we are deceiving dijay consumers. Isu iti may samot nga everyday mi nga i-explain kanya tayo nga consumers and of course dagitoy stakeholders tayo. Next is daytoy panagusar iti yellow lights. No napansin iti consumers tayo ket the LPCC tayo the group tayo nga Consumer Net ket napan tayo artiltiliw iti yellow lights ket daytoy gamin yellow lights kunana iti Consumer Act ket pagbalinen na gamin ngay nga fresh kano dijay Color. color na kano dijay karne pagbalin na kano nga fresh pero tihan nga amo ti consumers ket daytoy nga ket violation iti Consumer Act tayo kasi of course ibagbaga naman en ijay nga we are deceiving dijay consumers haan tayo nga ipakpakita dijay usto nga kalidad iti mailaklako nga karne no adda man iti kasjay nga makita tayo iti public markets. And next is Sir Victor, jemot lang Food Safety Act, akamot laeng iti opisina mi diay, mandate mi mot lang nga mang-implement DJ Food Safety Act. Jemot ayan iti Food Safety Act, DJ handling tayo launay iti karne. Example, ni Rumuar DJ karne ije slaughterhouse, inspected, tapos maiyapan ije public markets, tinangi disuan da ije public markets ket addatta ka nga karton, addatta ka nga styro, mga ganon. So violation di ay iti Food Safety Act tayo. Kasi mabalin gamin nga DJ karne imbes nga nalinis iti makontaminate kadagizay nga banbanag isu ngano dagito stakeholders tayo lalo iti public markets ket talaga nga i-inform tayo dagito stakeholders tayo nga dapat ket awan iti kastoy and no talaga nga kailangan nga agtiliw ay ket anyangay garod ta isu iti mandate tayo. So di ay iti maysa nga may samot nga mandato mi to protect the consumers. And in connection, Sir Victor, ije ayan iti Meat Inspection Code tayo, every October ket adda iti celebration tayo iti Meat Safety Consciousness Week. Isu daytoy iti support mat iti city local government iti Tabuk
nga this is a national program gamin Sir Victor. Kat itatagamin kat daytoyon iti 53rd National Meat Inspection Service Anniversary and the 32 Meat Safety Consciousness Week. Kat daytoy kat maangay iti 3rd week of October. Actually every 3rd week of October nga maisal-celebrate daytoy. Katatanga year, mai-celebrate daytoy iti October 13 to 17. So daytoy Sir Victor ket addamot iti maangay tumetlaeng nga strike operation kasi for the information of everybody po gayam adda iti Bantay Karne Task Force iti city kasali metlaeng iti grupo iti consumer net idzay. So addan tumanen iti strike operation tayo ket hopefully awan kuma iti matiliw tayo manen nga karne during this time. Tapno mo't i-ensure tayo nga dagitoy stakeholders tayo ket talaga nga well informed. Yes. Ken dagiti consuming public tayo ket timagatang da nga karne ket talaga nga of quality and safe. Yes. Yun yung goal ng ating city local government na sana ket awan kuman iti manglabseng kadagitoy nga mandate met iti gobyerno tayo tapno well protected mo iti consumer tayo. So ti tema tayo tatak karneng ligtas at sapat tungkulin natin lahat tungo sa masaganang bagong Pilipinas. So nga di insend dakan iti office mi daytoy Sir Victor ket kunak ay tungkulin nating lahat talaga. Shared responsibility. Yes, it is a shared responsibility nga kailangan nga haan lang nga da kami nga net consumer net yes, consumer net han lang nga dagiti government offices tayo kunam yes. nya ti adaan responsibilidad anya amin tayo mat nga constituents iti government da tayo nga public ket adamot ti tunggal akam tayo nya kun adagarod ket a vigilant consumer is a well-protected consumer. Correct. So, may samot lang kuwaday ta nga aramiden tayo nga no sikak may isa nga consumer nga well-informed amom ti aramidem protektaramot lang jay sarili nga bagim. Correct. So, paiso di jay. So, yun. So nga may ayatan nakta kaslangay nga may mayat mutlaeng no haan lang nga datayo nga ada iti government iti agtrabaho. And in connection mutlaeng Sir Victor ket of course naka-red alert tayo regarding daytoy inspection tayo kasi haan lang nga markets Sir Victor iti rikrikusen mi at damot laeng iti veterinary quarantine checkpoints mi in place isunan which is 100% supported by our city mayor. Naka-deployed iti personnels ijay checkpoints ket isumot lang daytoy mandate mi iti mang check haan lang karne pati live. Talaga nga i-check tayon kasi no di ay live ket pinilit tayo manen nga pinarte nga adda sakit na naggurigor lang kasla may samanen nga balita nga naggurigor lang kano ket pinartida ket may sadiay nga problema tayo manen Sir Victor. So nga naka in place iti checkpoints tayo so included ijay iti karne, included ijay iti livestock and poultry. Katapno insure tayo matlaeng nga dagitoy sumrek nga livestock tayo ken poultry within tabok ket free from diseases. Kasi no maminsan ket Sir Victor naghilig tayon sa nga mangisop-sop di ko na tayo nga isop-sop tayo no
at habang adapay dara na ko na tayo inya. Well, sambutin da Sambutin tayo ko na tayo. Ngam di ay Well. kat sapay ko mata. Haan tayo ko mga i-practice di ay kan haan tayo nga i-tolerate di ay kasi lalo lang nga ag-spread di ay sakit. Kat iso iti may sanga banbantayan tayo, protektaran tayo matlaong iti livestock industry iti Tabuk City kasi we are at 200 to 210 yata ang live weight, Live weight. Sir Victor. And based Ti hag data, Doc. yes. And Okay. based ijay ayan iti report iti opisina kat umadadun kung iti addaan iti tarakon tatan iti baboy iso nga we are proud mutlaeng nga mangibaga nga adu iti tarakon iti Tabuk City ngem ti problema no haan tayo mutlaeng nga bantayan dagitoy nga taraken tayo or haan tayo nga practice iti biosecurity ket baka madamdama addamanen iti sumurot nga sakit ket nay day tamanan tumanan iti may nga problema tayo ket ti effect na Sir Victor no basit iti stock Supply. tayo or supply tayo ket ngumaton tumanan ti presyo Presyo. ket aray kunan tumanan Ti consumers. iti consumers iso nga diay iti kasla nga kayat mimot iti opisina mi nga ibinsa-binsaen dijay from the farm no anya ti effect nan tumet anya ti Well. mangyari and then nya ti effect namot kanya tayo nga consumers no dagitoy nga sakit or dagitoy nga sakit iti animals ket sumurot iti City of City of Tabuk. When nagpindas law na di Doc niya di quarantine checkpoints tayo ta from there maagapan tayo hindi pa nagsirot ti saksakit ti animales anya nga iso ti makaapektar iti salunat mo dagiti tartaraken tayo dingwen ditoy Kalinga nya lang nga iti Tabuk nya iti entero nga Kalinga tangamin oray no kuna tayo nga nasalunat dagiti dingwen tayo taraken tayo no sa nalukay tayo mo ti panagserrek dagiti posible nga carrier iti saksakit ti dingwen ket iso manen ti mang apektar iti production tayo iti livestock nga isumat nga ron iti ma-par party dagitoy da nga mailaklako iti public markets tayo for consumption kada tayo nga tataw santo dayjay daduma ko na dapay Dok ket agpayso nga tahang jak lang amo gamin no agpayso kastoy ti mangmangeg tayo no kaidi dayjay sakit although nga transferable iti human ngem no kinnan tayo dayjay effect na iti adala ta effect na iti health iti consumer Yes. kin dayjay waste nga i-discard tayo isunto dayjay iti contributory iti panakaiyakar o panakaitransmit dayjay sakit iti daddo mga dingwen wano animals. Yes, Sir Victor. Iso nga dito ti may nga no maminsan kanya tayo kat piloso pa tayo nga Well. consumers no maminsan gaputa libre nga intod di karuban ni Sir George. George kat sige libre kon nangam di na amo nga di ay gayam kat infected. So correct So, di Sir Victor nga no adda sakit nan haan tayo nga partyen Kanen, or kanen kasi adamot lang nga talaga iti effect na haan lang nga kanya tayo mamati ak ijay may sanga na ibagan iti farmers idi ngay Sir Victor nga no awan man ti effect na di tabagim adda ti epekto na di bulsam kunana apay Sir Victor kasi no matamaan mo't piman di livelihood mo or di taraken mo nasakit mo't nga talaga piman iti bulsa. Wala Dok. Wen. Nya. Wen. So nga haan lang nga di iti epekto na. Nag-invest ka mo te. Nag-invest ka mo te. So invest nga libre nga agpayso nga manungay ti inapektaran na mo't ija ayan iti
taraken mo. Saan lang nga DJ taraken mo dok? Tano da iti karuban pa nga damot ti tartaraken na Correct. mairaman pa nga ma-infect. Mairaman pa eh. So nga- Mairaman ti the whole city kuna tayo Well. ijayan kasi isugurjik ko namin nga haantay ko nga maging selfish. Tahaan lang mat nga sika iti adati taraken na amin mat nga tagatabok ket mamati kami nga ti tagatabok ket nagaget nga agtaraken. Ken may sapay Sir Victor ket mi lang nga emphasize dijay regulations tayo mat laeng iti slaughterhouse. So adda mat laeng iti slaughterhouse tayo ket dayta ket iso iti maysang akumot lang iti opisina ijay slaughterhouse ket from farm and then ma-inspect ijay slaughterhouse 3 times pa ma-inspect ijay slaughterhouse and then nurumuarton ma-inspect to manen ingga na ijay handling na ingga na jay panag gatang iti consumers. Na dumanon di public market. Yes. Well, so di ay. nagpintas kay lian na niya ada iti slaughterhouse tayo kat it will still be safe no tigat-gatangan tayo nga karne para iti pamilya tayo kat DJ adaan iti inspection na nga kwa iso nga we encourage dagiti hog raisers tayo nga nuhan man nga hog raisers for commercial dagiti nga pamaysa-maysa lang nga household nga tartaraken nga no parchiyon tayo ti baboy nga taraken tayo nga ipauraga tayo yapan tayo ijay slaughterhouse tayo nga maparti Yes. ta han tayo ngamin nga kun natay manlanganen nga haan nga safe iti mang party iti taraken tayo iti backyard nga Yes. intayo ilako ta saan nga ma-inspect dayjay saan tayo nga sigurado no daba sakit na no awan so jay safety masapol nga ma-certifyan iti slaughterhouse nga safe tako na ni Doc Garug kat mamintalo pay nga ma-inspect dijay tapno sigurado tayo iti safety ti karne nga maiyapan mailako iti public markets tayo. Dok kasano mat dagiti kwa dagiti imported nga sumrek iti ili tayo nga tabok iti public markets tayo dagiti imported nga karne. Okay. Sir Victor, no imported mo't nga karni adda ngay mo't laang iti dokumento na diyay kapapilan na ko na tayo. well. No imported nga karni adda iti ko na tayo nga meat inspection certificate isude ko namin nga COMI. Okay, so dayta ket before nga sumurek iti tabok or kalingga ko ket inspected ko man dijay. Ngem ti maminsan gamin Sir Victor ket adad piman dagitoy consumers nga mangibaga nga awan iti papil na isu diay met iti maysa nga akum tayo nga mangsurot kadagitoy nga distributors nga mangiserserek iti imported or frozen meat products or meat itoy ayan iti jurisdiction tayo dito'y Tabuk City. So kaya't mimot ko mga emphasize Sir Victor nga kadagitoy consumers awan met iti problema iti frozen meat as long as adda iti papil na iso DJ COMI nga kunami and of course DJ handling na. Kasi Sir Victor base EJ ayan iti makitkita mi or simple study iti opisina mi ket mostly ti problema nga makitkita tayo ket daytoy handling iti meat vendors. From the distributor okay siya, meron siyang COMI, pero no mapanen kadagitoy meat vendors haandan nga i-observe yes proper nga handling yan. And storage siguro yes yeah, kasi ti amuda ket karne laeng handa nga amo nga dayta ket frozen nga dapat nga naka-freezer. Frozen talaga. Yes, frozen talaga. Isu iti maysa nga banbantayan tayong mutlaeng dagitoy meat
vendors tayo within tabok taday tagarudmat no maminsan kat no makita dan nga karne laeng. Lata. So di ay iti may nga Jay problema. Comidok kat di certificate of meat Meat inspection, inspection, niya. Well, yes. so di jay kat makita iti origin na kin destination na. niya. Yes. Kin jay date of inspection. So jay kunan ni Dr. Tay kailian kat ijay uray kompleto iti papeles na dayta nga imported wano frozen meat nga nagapo sa iti dadu mga lugar wano sa bali nga pagilian ket no dumanon dito ayan tayo adda manen iti mang-contribute iti saan nga nasaya at ijay handling nan Correct. to the marketplace. So kunan ni Dr. Tay kailian no frozen meat dayta dapat frozen kahit nga sawan ba dok ket haan nga mairwar nga mai-display. Correct. Kasi no, so ti ibagbagami kada gito'y meat vendors, since frozen ti kayat mo nga ilako, kat gumastukan mo tanan iti freezer. Well, So dapat kat naka-freezer mo tanan tata frozen garod. kasi no ag-defrost No ag-defrost isunan, Ag-defrost nagbalinton isuna nga chilled meat Chilled kuna meat. tayo manan Oh. ijay kat And adaman then- ti certain temperature manan ijay nga masapul nga Ma-maintain. ma-maintain manan. Okay. Anya ti epekto na dok iti salod at iti tao di frozen nga nag-defrozen nga ma-consume ada ka di. No di ay nag-defrozen tapos nag-green isunan, makita yung matanan nga madi ag-angot kasjay kat hindi na siya pwedeng kainin. So Kaanin nga safe for human yes, consumption. hindi na siya safe for human consumption. Considered ba dito yung dok nga double dead? Of course, oo. okay. Hot meat ko na Hot tayo meat, ijay. yeah. Kasi no double dead kat DJ live nga natay lagaro doon pinatay mo manon. Well, So hot meat na siya. The fact na wala siyang papel actually is hot meat, considered hot meat na siya. Kahit maganda yung handling mo, kung walang papel, hot meat. hot meat pa rin. That's according to the definition ng ating RA Kasi hanga 92. nagna-ijay regulation iti Yes. Oo. regulation processes tayo. Tapno masigurado iti safety na. So kailan importante nga mamuan tayo dagito inya ti frozen nga meat gayam ket saan nga dapat nga ma-display kasi ag-defrost iso na ket Correct. eventually agbalin nga hot meat iso na nga haanin nga safe for human consumption. Agpay supiman DJ nya ngano frozen meat ti mailako dapat ada iti freezer tap na ma-sustain DJ required na temperature na tap no safe lata DJ karne. Correct. So han nga mabalin nga DJ frozen tapos inwar tayo in display nagdefrost iso na isubli tayo man nga Isubli i-freeze. manon. Correct. So Oo. han nga mabalin ti kasi ta contaminated ken saanin nga safe DJ karne. Ket sublianan tayo man ni Sir George si Jay ayan iti calibration tayo. Sir, hanlang mat nga kwa niya, hanlang mat nga daytoy within public market ti coverage tayo in terms of scale testing, inspection and calibration niya pati dagiti adda iti ruar. One sir. Okay, when. So ada ti kwa, ada iti anya dayto yan. Malagip po ada iti may nga query iti nakatungtong tayo nga tao idi nga kasano nga imet dagiti madama tayo nga agmon monitor nga dati nasabat ko nga kwa nagsaludsod ket kunana kasano nga dagiti mobile kanu nga kiskisan nga agus usarmet lang titimbangan ket kasano tayo nga ma-cover dagito ida. Sungor di konekta tayo sir, Sir Victor, nga tumulong ko dagiti kwa. Siguro kuti kang matentakot iti barangay officials, barangay council, tumulong da ko maitim implementation na ada iti lintag tayo nga dito Consumer Act tahan lang mat nga di mandato ati opisina nga mangsil mangkwa nga kasapulan latta ko mamut nga i-observe iti dagiti barangays tayo. True dagiti barangay officials tayo. Dito nga lintag. Nung mabalbalin pa siguro, nung mabalin akit, i-localize da ko dito nga barangay ordinance. Ngam de kwa akit di calibration kin kwa na, isumot iti kasna kwa iti city isumot I-request na iti kwa tayo. Kasna nga siguro ko di ay
kooperasyon iti every barangay tapno ka. Mabalin mo kidi ta inaramid mi idi dati order iti ni Apo Mayor idi nga sinawar mi amin iti barangay iti Tabuk. Makinwa dagiti taltalipapas na. Iti ket mabalin sir di ay mabalin. Kasapulan nung siguro mo iti order iti kwata damot ti usaran iti opisina nga rumwar. So aside from the order nga DJ sir, ada ba iti kaslangay nga initiative tayon iti city market nga to reach out to the barangays relative to the implementation iti calibration tayo iti timbangan. Di ada kahit kung sawon kat ada ba iti kaslangan nagletter tayon ba iti barangay nga requesting their assistance in making sure that dagiti timbangan nga maususari di barangay daket masapol nga makalibrate. One sir, inarami teretan. Hantikat ko lang sa one sir Victor de order sa nga kasala nga kwami nga rumwar. Request letter siguro. Na. Uri Mission- awan to mission request order. letter iti one mission Mission order. order, well. Uri awan ti request iti barangayen. Taman dato tayo mo ding apan Well. mang check. No da iti Basta order the iti mission top order. management Well. kasi kumati ni mayor, ni Apo Mayor, ni noan yan or legal office noan ni uri ni Apo ni Sir Treasurer nga rumar tayo tayong calibrate yung amin dagiti timbangan. Wen. Mabalin siguro dahil nga ko. Urehaan tayo nga ko. I-coordinate lang iti barangayen. No, ada kami diyan. Apo kapitan. May kami ag-check. Mabalin diyan. Wen. Nga, Ta part data pimanti ko tayo wen. niya. Part Narabitan iti moto proprio function tayo being the agency who has mandate over these functions niya. So jurisdiction tayo huwag tayo lang nga rumwar mo ti jay kwa niya. Jay no tabok Tabok wen. Kasi niya. lang ti ko. But unless ag request the other municipalities iti assistance written request, so di ay siguro ti mabalin mat nga i-consider nang ro nakadagiti municipal LGUs tayo nga hanpay nga in place huno awampay iti available nga testing and calibration equipments da to do the calibration. Yung mabalinda mo tag request niya to the LGU of Tabuk tayo so tatayo nga rudmat ti adan iti kompleton nga kwa mausar nga pag-test kin pag-calibrate kadag iti timbangan. Okay, so DJ Kodok iti karne ti manok apay ada ba ti case tayo tatay iti kwawan? Iti sakit iti kwa manok foul. So far awan pa iti reported tayo or na-test tayo nga positive nga sakit iti manok, especially baka ket mo damagan Sir Victor ket DJ ASF. ASF or avian flu. No Yeah, ASF ket DJ baboy. Ket no di no avian flu ket DJ poultry tayo. Ket so far kaasi ni Apo awan iti case tayo iti avian flu. So pero iti ASF adda iti may nga case tayo ito'y barangay Kabaritan. Iti case tayo. That's why Mabanbantayan na tata. yes, mabanbantayan na tata. Actually, naka-lockdown iti barangay Kabaritan. So, nagipatuludan iti disease investigation team, iti opisina, iti CVSO, ijay barangay, iti notice of disease outbreak. Iso nga da kamimot nga adda ito'y checkpoint, kat inbabami DJ checkpoint mi ito'y gob-gob. So, thankful kami kan ni Kapitan Dumayag Gayam. Iti suporta ta from land na bumaba kami dito'y ayan iti gob-gob tapno ma-stop tayo, ma-contain tayo kuman dijay infection ito'y kabaritan lang. So awanan iti rumwar. Awanan kuman So, iti ma-contain rumwar iti tapno kabaritan. ma-contain nga dagos kasi no agramiram pay dayta ket kaasimot iti livestock industry iti Bueno. Tabuk City tani bumangbangon tayo kuman ket isu iti idawat mi kuma nga amin tayo kuma ket makikooperate
ket agtrabaho tayo amin tapno ma-save tayo iti livestock industry iti Tabuk City. When importante di kay liyan niya we should all be responsible hog raisers nga kunada niya tapno no pagbibiyagan tayo lang iti hog racing industry ay ket suportaan tayo kin alagaan tayo met daytoy nga nga pagbibiyagan tayo babaen iti panagtungpal panang surot iti anyaman nga advisory nga ipaulog iti City Veterinary Services Office tayo. So DJ avian flu doc pareho ba DJ di ba DJ time no nga nagiti manok tayo ket kuna tayo nga agpisti No, native datayo naman manok tayo ket DJ agpisti kuna tayo niya. Datayo gamin ngay ket basta agsakit di jay manok or dingwen ket pisti ko na tayo nga dagos. Ngumda kami met nga veterinaryo hantay mabalin ko naen nga pesti. Kasi general term gamin di jay ket adu iti klase iti sakit iti manok adu met iti klase iti sakit iti baboy iso nga adda dagitoy test kits nga maus-usar at damot dagitoy blood sampling iso iti pagbisbisian mo iti disease investigation team dagitoy blood sampling apan kami ag-collect iti samples iti blood kadagitoy reported mortalities unexplained mortalities ken addamot laeng iti test kits iti city vet office nga maus-usar daytoy ASF test kits and DJ avian flu test kits and of course with collaboration EJ province mutlaang adda iti test kits mutlaang iti province DJ ko nami nga confirmatory test. So EJ mi mutlaang nga i-send no talaga nga medyo adda iti no faded kasi di test kits ket agpa-confirm tayo mutlaang not just in province adda mutlang ijay regional diagnostic center. So ijay garud kabaritan dok ket ag depdepap kayo tatay jay uno. Ti kamayat na ijay kabaritan gamin ket na contain iso na ngay nga dagos kasi DJ may isa nga affected ket may salang iso na. So isto ti banbantayan tayo iso nga ti J farmer piman nga di ay kat naipunpun amin di jay natamaan piman nga baboy na so ti bantayan tayo kat daytoy asideg na dagitoy karuba na kat naggapu tayo ijay tatay napan tayo nakimari test no anyan iti mangyari kasi addamot lang Sir Victor dagitoy nga BBO tayo dagitoy barangay biosecurity officers tayo nga mapantemi kimarmarites ano kumustan and of course dagitoy kakapitans tayo. So far ket ijay met kabaritan kun nadamot tatay nga awan iti reported deaths iti or mortalities iti dagitoy karuban na diay farmer nga affected. So it's a good kuha kanyami nga taga-vet sign nga dapat kuman ket awanen sumaruno ijay no ma-contain tayo nga dagos ngam di garud piman tatay metlaeng adamot lang dagay farmers habang adak ijay checkpoint tatay ket apan da piman agdamag no mabalinda nga iruwar dagijay baboy da ket kunak anusan tayo makiko-operate tayo paylaeng no i-lockdown tayo paylaeng hantay payla nga paruwaran dagitoy baboy. Santo may mayat mutlaang dok no kwa may declare nga talaga nga free santo agirwar tabaka no very young pa lang jay issue ket agirwar kay iti baboy mo ket baka ijay nga makasagap iti virus jay baboy imbes nga nasalunat nga dadya ti iriam gapos ta inruar mo ijay nga nakasagap so tapos maasyanta mo't lang Sir Victor kada gitoy farmers and of course dagitoy mo't lang meat vendors tayo Sir George kasi no once nga na checkpoint ka tapos violators ka alaon mi DJ baboy or no nilumsot ijay slaughterhouse na condemn ket makasangit piman iti kwa tayo iti farmers tayo kan dagitoy stakeholders tayo dagitoy meat vendors, meat butchers kasi binayadan da pimanan
ket awanan pi man ti Awan agsugod. matila ko da. Awan matila. Na condemn. So di ay iti may nga effect na di ay. Okay, so awanan ti oras tayo kailian ket adu iti natungtong tayo may panggap meron iti panakaprotektar iti welfare iti consuming public ket laglagi pun tayo kailian da tayo nga consumers ket masapol nga prepared tayo matlang, well-informed tayo, tapno maprotektaran tayo matlang iti sarili tayo nga bagbagi, iti pamilya tayo nya. So, importante diay, i-assert tayo dagiti consumer rights tayo, ken arami din tayo mat, no, nya dagiti expected nga responsibilidad tayo as consumers, nga mangtulong matlang iti bagbagi tayo, ken maki-cooperate, ken makitrabaho kadagiti ahensya iti gobyerno, nga partners tayo matlaang, iti panakaprotektar, iti welfare, iti consuming public. Kat alang aro din, kat awanin ti oras tayo, laglagi pa tayo kailian, iti bulan ti October, celebraran tayo iti Consumer Welfare Month, iti tema tayo itatak at bida ang consumer sa bagong Pilipinas. Ayan, so Doc Che, any parting words? Ayun, advice ko na ni Sir Victor, tayo ay tayong mga consumers ay dapat informed para tayo ay agtitinulong tayo kitdi tapno maging panatag ang buhay ng bawat tungo isa sa bagong Pilipinas. Yan, tama. Okay, Sir George. Kasi kailan nga taga-Tabuk, basta laglagi pun tayo di ay traceability and accuracy nagititimtimbangan tayo. Tapno di kunak karod. Di may 1 kilo mo ang karne di Manila kat parehas mo lang di may 1 kilo nga karne to syudad tayo nga Tabuk. Accuracy, protection mo lang kanya to amin di. Pakalibre tayo dagiti timtimbangan tayo. When? Samot dagiti gasolinaan tayo. Tadamot iti opisina nga mang-calibrate kada kita. Correct. Okay, so dati mati gayam yung maniputi Department of Trade and Industry, kadwa tayo mat ni Miss Michiko ng Pinoy dito hanga hapon nga manipod iti Department of Trade and Industry mutlang kadwa tayo iti division tayo ti Consumer Welfare Division kumabkablaaw kinagpakpakada para iti dito programa tayo DTI Negosyo Hour kat abangan yung tumanan dito nga programa iti oras iti alas 3 hingga iti alas 4 into no sumarunong nga bulan first Tuesday nya ay first Thursday kuna kuma off Wednesday? Thursday. First Thursday first Thursday of the month nya. So dayta ti schedule ti programa tayo kalian tatadaanan nyo tapto iti sumarunok nakatune in kayo latang nga dungeg iti dayto nga programa. Agyaman ket naimbag nga malam tayo amin kaamsat. DTI Negosyo Hour. Handog sa inyo ng Department of Trade and Industry Kalinga Provincial Office bilang kaagapay sa pagtaguyod at pagpapaunlad sa mga micro, small at medium enterprises sa lokalidad. DTI Negosyo Hour sa pamamagitan ng 7M's ng MSME Development na Mindset, Mastery, Mentoring, Machine, Money, Market, and Models of Negosyo. Halina't samahan ang DTI Kalinga sa pamumuno ni Rene Ramos at isulong ang ating kaalaman sa pagnenegosyo. DTI Negosyo Hour tuwing unang Huwebes ng buwan mula alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito sa Facebook page, YouTube channel at Zeno Radio ng Tabuk City Public Information Office. DTI Negosyo Hour.